welcoming the Elohim. Yeah, the planet the Elohim. yeah, with reflection. Be laughing all the time. いつも笑う人であってください。 Life is passing so quickly. 人生はとっても速いスピードで過ぎていってます。 I'm still a little boy, 私はまだ小さな男の子です。 but 78. でも78歳です。 Nanajuachi? Nanajuachi? But inside, でも中は still a little boy. まだちっちゃな男の子です。 And forever. それは永遠です。 And when I say forever, it's really で forever. も私が永遠と言った時にはそれは本当ですからね。 Why having eternal life なぜ不思議な永遠の生命を得るでしょうか。 if it's not for laughing? それが笑いじゃなければ持つ意味ありますか。 Can you imagine 想像できますか。 having eternal life 永遠の生命を得て with Elohim エロヒムと共に and being eternally serious? 永遠に真剣な真面目な顔をしている。 I don't want to go. もう行きたくはありません。 I don't want to go. それなら行きたくありません。 But I can guarantee you, でも皆さんに保証でき because ます。the image you have, the imagination, the image of Elohim, エロヒムに対する持っているイメージというのは、 very important. What kind of image you have? 皆さんが持っているイメージはどんなものなのか。 Like とても重要です Jesus? イエスのような。 No. 違います。 Like Moses? モーセ No. のような違います。 Laughing. They are laughing constantly, 彼らは常に笑っています。 especially when they see how stupid we are on earth. 地球上で私たちがどんなにバカなのかを見ていると特に笑ってます。 When we want to laugh, we look at stupid video. 私たちが笑いたい時には馬鹿げたビデオを見たりしますね。 Elohim, they are together and they say, let's watch what happened on earth. エロヒムたちは一緒に地球上で起きていることをちょっと見ようって。 They cannot stop laughing. もう笑いが止まりません彼らは。 We are so funny. 私たちは本当におかしいです。 Atomic bomb, 原子爆弾や so funny. 本当おかしい。 Boom! 100,000 people killed. もう10万人の人たちが死んで Not enough. Let's send another one on Nagasaki. 十分じゃないので長崎にも送ろうと言って。 North Korea, South Korea. もうさ北朝鮮と南がもう戦って。 We are so funny. 私たちは本当に When you look from the sky, you cannot stop laughing. 見下ろすとですね、笑いが止まりません。 It's more funny than the man in the subway. この地下鉄の男性よりも面白いんです。私たち So は。 they have a special TV channel, Elohim, エロヒムには特別なテレビのチャンネルがあります。番組が。 like we have on Earth some video, like what happened in a family, 私たちの番組のえテレビに reality show. We are reality show. 私たちこそがリアリティショーなんです。 You don't know, but they have many ways to receive what happened on Earth in video. 私たちは分かりませんけれども、彼らにとってはビデオでいろんな方法で私たちの出来事を受け取って見れます。 We are so funny, 私たちは本当に面白い。 but we forget to laugh. でも私たちは笑うことを忘れています。 Why we forget to laugh? なぜ忘れるんでしょうか。 Me, I turn on the TV 私はテレビをつけて、 and Biden is talking. ビデンが話してます。 Charlie Chaplin is funny, but Biden much better. チャーリー・チャップリンも面白いんですけれど、ビデンの方がなおいいです。バイデン It's so funny. とっても面白いです。 You have Macron speaking. マクロンが話してますね。 They are all funny. 彼らは本当に面白すぎる。 Don't forget to laugh 笑うことを忘れないでください。 all the time. いつもです。 When I wake up, 私が朝起きたら、 sometimes I laugh. 時に私は笑います。 Where am I? 私はどこにいるのかと。 On earth. 地上にいるんだなと。 Just thinking about that is so funny. それを考える
るだけでもおかしくなります。 There are billions and trillions of planets where I could be, もう何十億の惑星にいられたのに、 I am on the earth. 私は地球上にいるんだなと。 Why? なぜ Did I do something wrong? なんか私悪いことしたかしら。 Why punishing me to send me on earth? 私に地球を送るような罰をなんで与えてくれないのか。 Everything is funny. もうすべてがおかしいです。 I love Rolls-Royce car, 私はロールスロイスの車が好きです。 but most luxury car on earth. 地球上で最も贅沢な車、高級車です。 Very expensive car. とっても高いです。 What is the country where they sell the highest number of Rolls-Royce? ロールスロイスを一番たくさん売られている国はどこでしょ Communist China. う？共産主義の中国です。 Communist China, number one country about number of Rolls-Royce. ロールスロイスの数を一番売られているのが中国共産主義です。 If that doesn't make you laugh, I don't know what will. これで笑わなければ何で笑うんでしょう。 Communist China, 共産主義のチャイナが highest ロ number of Rolls-Royce. ールスロイスの一番の売られている。 Me, that make me roll on the floor. 私はもう転びながら笑います。 And if you look everywhere on earth, everything is a matter of laughing. もうすべて起こっている地球上のことがもう全部笑えるんです。 United Nations Organization 国連の組織は and war everywhere. もうあらゆるところで起きている戦争。 Now, 今 right now, この瞬間に every 10 minutes, one child is killed in Palestine. 10分ごとにパレスチナで子供が殺されています。 But you have United Nations Organization, でも国連がもう組織があるわけなのに、 which is supposed to avoid any war. その組織はどんな戦争も排除しなくてはいけない。 But they do nothing. でも彼らは何にもしていません。You have NATO, 納豆ありますね。 not NATO food, huh? 食べてる納豆ではありません。 I like NATO. North American, North Atlantic Treaty Organization. 北大西洋条約機構ですね。 Supposed to avoid war, 戦争を排除しなくてはいけない役割があります。 North American, North Atlantic Terrorist Organization. それは北大西洋のテロリスト組織なんです。 And because of NATO, その NATO のおかげで there is war in Ukraine. ウクライナで戦争が起きています。 1 million people killed. 100万人の人たちが殺されました。 And you have organization to avoid war. でも戦争を防止するそういう組織が存在しているんです。 I have been talking 10 minutes. 私今10分間話しました。 One new child killed in ま in た Palestine. 子供が一人殺されまして、その時間に。 This is this planet. これがこの惑星です。 And people want to save the earth. そして人々は地球を救いたいと言っています。 The earth doesn't need to be saved. でもこの地球は救われる必要性がないんです。 If atomic bomb explode and all human beings die, 原子爆弾で全ての自然が壊され、全ての人類が殺されたら、 the earth will be perfectly fine. それでもこの地球は完璧に大丈夫です。 The ocean will be at the same place, 海は同じところにあるし、 the mountain at the same place. 山も同じところにあります。 We will see the sunrise on one side で、片方から朝日が昇り、 and the moon at night. そして夜には月が昇ります。 With human 人間と一緒であっても、 or without human. 一緒でなくても、 So we don't need to save the で earth. すから私たちが地球を救う必要はありません。 All these green people, save the earth, save the earth. でもグリーンの組織の人たち The earth doesn't need our help.
球を救おうと言うんですけれども、地球は私たちの助けが必要ありません。 We need to save ourselves. 私たち自身が私たちを救う必要があります。 You know, and the people are afraid of nuclear energy, 人々はその原子エネルギーを怖がっています。 atomic bomb. 原子爆弾や I have been many times to Hiroshima. 広島をたくさん訪ねました。 Beautiful city. もう美しい都市です。 People have a very healthy life. 人々も健康な生活をしています。 But Chernobyl, everybody say, oh, radiation. でもチェルノビル放射能で人々は怖がっています。 Chernobyl, Fukushima, 広島、 Fukushima, 福島、 the wild animal, その、野生の動物たちは they have never been as healthy. 今まで以上に健康です。 You have now more deer, more bear, more animal in this area. この地域には前よりクマやそして鹿や動物たちが生きています。 As soon as you remove human, 人間たちを取り除くと、 wildlife flourish. もう野生がもっと豊かになるわけです。 So that everybody afraid of radiation. でも人々がその放射能を怖がって、 If you take a plane to go from Tokyo to New York, 飛行機で東京からニューヨークに飛びますと、 you get more radiation than going to Fukushima. 福島に行くよりももっと放射線を浴びることになります。 Radiation are everywhere. あらゆるところに存在してますから、 The problem is 問題は violence, 暴力です。 not radiation. 放射線ではありません。 People are afraid, oh, radioactivity. 放射能と言って恐れてますが、人々は You like banana? バナナお好きですか？ Banana very radioactive. バナナも放射能が Very. I have a radioactivity detector. その海ガスカウンターでそれを測りますと You can check by yourself. 自分でチェックができます。 And I love to eat on the granite stone. そして私鏡石の上で食事するの大好きです。 And I eat a lot of banana. バナナもたくさん食べます。 78. 78歳なのに。 So, where is the danger of radioactivity? ですからその放射能の危険性はどこにありますか？ This is fear. Media try to make you afraid. これはマスコミが皆さんを恐れさせようとしている恐怖なんです。 Afraid of things which are not dangerous. 危険ではないもので人々を恐れるようにしてるんです。 And at the same time, 同時に they promote war. 戦争を推進しているんです。 The most dangerous thing on earth, what is it? 地球上で最も危険なものは何でしょうか？ Wars. 戦争です。 Stupid people with a gun. もうバカな人たちが銃を Shoot. 持って Pam. 撃っているんですね。 No thinking, 考えも no なし、 feeling. 感じることもなしに I receive order. 私 I は should. 命令を受けたから撃つんだと。 One of the most criminal man in history of humanity 人類の歴史上最も犯罪者である一人の人は is not Napoleon, ナポレオンではないです。 is not Genghis チ Khan. ンギスカンでもないです。 It's the president 大統領なんですが、 who gave the order to drop the bomb on Hiroshima. 広島に原子爆弾を落とすようにオーダーを命令をした大統領。 Somebody gave the order. 誰かがその命令をしたから起きたんです。 Send the bomb. 爆弾を送って You will kill 100,000 people. Perfect. 10万人殺しますが完璧ですと。 But this president でもこの大統領は was never prosecuted. 決してその裁判かけられてません。 And opposite, その反対です。 they never apologized to Japan. 日本に対して、謝罪をしていません。 Every year, 毎年 American president come to celebrate the victory in Hiroshima. 広島の勝利を祝うために毎年、アメリカの大統領は来ます。広島に。 70 years, 70年前でしょうか。 never apologized. 決して謝罪はしていません。
We kill 100,000 people, they deserve it. 10万人殺しましたが、彼らには値しますと。 That can make you cry. それが皆さんを泣かせます。 It makes me laugh. 私は私を It's so crazy 本当狂っています。 that crying is not helpful, もう泣くことが助けにはなりません。 but laughing is. そのことを笑うんです。 How dare you come to Hiroshima, President of America, アメリカの大統領が広島に来て、よく to, 来て、 to pay homage and remembrance to Hiroshima people. 広島の人々を思い出を記念して、 How dare you? よくも Too bad. We kill 100,000 people, children, women in the street. Bam! もう子供や街にいる女性たちを10万人殺す。 That's this planet. それがこの惑星です。 That's where we are. それが私たちがいる場所です。 How can we change humanity? どうやって人類を変えることができますか？ By making people laugh. 人々を笑わすことによって、 If any president or government say, we need to make a war, どんな大統領もまたは国が私たち戦争をしなきゃいけないと言ったら、 everybody must laugh. みんながそれに笑う必要があり You, ます。 you want to make a war? 戦争したいですか？ Go yourself. 自分で言ってください。 Go yourself. 自分で言ってください。 But don't trust the human children to go make a war for you. でも、子供たちを生かせてあなたのために戦争させないように。 Just say no. ただ言ってください。いきません。We need to fight for Ukraine. ウクライナを探さなくちゃいけないと。No. ウクライナと No. 戦わないといけないなと言われたら、 You need to- 断るのと言います。 You need to wear a mask. マスクしなきゃいけないと言われたら、 No. ノーと言います。 You need a vaccine. No. ワクチンにノ Every time the government wants you to do something, just say no ー。毎回政府が何かしなさいと言われたら、ノーと言ってください。 and laugh. そして笑ってください。 You have to protect your country. You have to go to fight for your nation. あなたの国を守らなきゃいけない、戦わなきゃいけないと言われたら、 No. ノーと言います。 Go yourself. 自分で言ってくださいって言う。 And that's why laughing is so important. ですから笑うことがとっても重要です。 Learn to laugh. 笑うことを学んでください。 Learn to laugh with the lies of television. テレビの嘘を見て笑ってください。 Television, radio, journalists are just propaganda. テレビやラジオは記者たちはただの宣伝をしてるんです。 Don't listen to them. 彼らの言ってること聞かないでください。 They will push you to do things which are totally stupid 彼らが言ってるプロパガンダは全く馬鹿げています。 and which are not true. それは本当のことではありません。 The most beautiful example, you all went through it all. もう最も美しい例えは皆さんみんな経験してきました。 The mask. マスクです。 Eh? いいですね。 Eh? I will not ask you to raise hand. 手を挙げては言いません。 You trust the government, you put the mask. 政府を信頼してマスクしてました。 Scientists say it doesn't work, 科学者たちがこれは全く役に立たないと言っています。 but government say put it, でも政府がつけなさいと。 and you put it. そして皆さんは従いました。 Very few people had the courage to say no, 勇気のある人たちだけが、少ない人たちがノー言いました。 and you have people who support the government. そして、政府を、サポートする人々が多かったです。 You enter a supermarket without mask, マスクなしでスーパーに入ると、 there is no police, そこに警察がいないのに、 but people come and say, oh, you don't have the mask. 周りの人々がマスクしてない人がいると、 And what is the good answer? それにいい答えは、 Put it yourself. 自分でつけなさい。 Show your fear to other people. あなたの恐れを人々に見せつけなさい。 Say no. で、あなたはノーと言うんです。 But that was such a funny experience. これは本当にもう面白い経験でしたね。
this little thing, the mask, which is funny, このおかしいこの小さなことマスクというも which is のは absolutely useless. 全く役に立たないもの。 You know, putting a mask to avoid viruses, そのウイルスを排除しようとマスクをすることは it's like putting, the fence you use to avoid the chicken to enter your garden. You know this kind of fence? フェンスをしてですね、その鶏がこのお庭に入らないようにするようなそういうフェンスですね。The efficacy of the mask is exactly like that. そのマスクの効能というのは、全く同じです。 You know the size of the fence そのフェンスのサイズ、皆さんわかりますよね。 to keep chicken inside? 鳥が外に出ないようにただ The hole are big like that. こ Huh? のぐらい大きな穴があるフェンスです。 To stop chicken is perfect. その鶏を守るには完璧ですけれども、 But if you don't like mosquitoes でも蚊が好きじゃなければ、 and you put this fence around your house あなたの周りにその大きさのフェンスを周りにつけて、 like that, I will have no mosquitoes. それで蚊がやってこないようにするわと。 That's totemo baka. I can translate. That's very stupid. So stupid. とってもバカです。 The fence will never stop mosquitoes. その大きさのフェンスは蚊を排除はできません。 The same way, the mask will never stop viruses. 同じようにマスクがどんなウイルスも排除はできません。 Viruses are so small that when they see the mask, ウイルスは本当に小さいので、マスクを見たときに what do? 彼らは何をしますか？ They laugh. 笑います。 What a stupid person. なんて馬鹿げた人たちだと。 And you could see children in school forced to wear masks. そして子供たちが学校で強制的にマスクさせられて、 Recently, 最近までです。 still some people wear masks. 今でもやっています。 And you see some people alone in their car. で、ある人たちは自分の車で一人でいるのにも、 Alone in their car. 彼ら自分の車で一人でマスクを They have the mask. しています。 Me, when I met some people like that, I say, do you wear all day condom? 私はそういう人たちを見たらですね、一日中コンドームつけてますかと。 Just in case. もう万が一念のため一日 More corn, it's impossible. もうそれ以上バカなはありませんね。 But what do we do? 私たちは何しますか？ We laugh. 笑います。 That's the only answer. それが唯一の答えです。 They don't deserve anything more than laughing. 笑い以上にはもう値しません、彼らには。 That's how we change the planet. そうやって私たちはこの惑星を変えます。 Don't let any detail. 小さな詳細、細かいことでもさせないように。 Some people can say, oh, mask is just a detail. もう人々はこの小さなことだから大丈夫と。 More マスク stupid. はもっとバカなのは More stupid. もっとバカ。 In France, フランスでは maybe some other country. もうある他の国でも同じでしょうけれども、 When you get out in the morning, 朝、家から出てきたら you were forced to sign a paper 紙にサインを強制的にしなくてはいけません。 authorizing yourself to go outside. 自分自身が外に出かける、外出する許可を自分で。 Where am I? 私は You have to sign a paper 紙にサインして、 saying, I authorize myself to go out. 私が外出するように自分で許可するっていうふうにサインします。 And police can come and say, do you have your authorization? で、警察が来て、あなたのその許可 And 書 you を say, 持ってます yes. かと言われるんで、 And they say, it's okay. そしてそれを見せると、じゃあ大丈夫と。 If that doesn't make you laugh, これがあなたを笑わせなければ、you don't need Charlie Chaplin. チャリ・チャップリンはいらないです。 You don't need Mr. Bean. ミスター・ビンもいらないです。 Politicians are more funny. 政治家たちはもっとおかしいんです。面白い。 So remember, ですから忘れないでください。 train yourself by laughing. 自分を笑うように訓練するんです。 Laughing at everything. すべてにもおいて笑うんです。 Laughing at yourself. 自分自身のことにも笑います。 When you make a mistake, あなたがミスを犯したら、
laugh. 笑います。 Instead of, oh, I make... ミ No, スしちゃったの代わ I りに made many mistakes. 私もたくさんのミスをしてきました。 Nobody in this room will make as many mistakes as me. ここにいる部屋にいるみんなよりもそれ以上のミスを私は犯してきました。 Because I do many things. なぜなら私はたくさんの行動をしているからです。 I have a secret for you. 皆さんに秘 I 密があ will ります。 teach you a way to never make mistake. 決してミスを犯さない秘訣を与えましょ Do nothing. う。何にもしないでください。 If you do nothing, you are sure you will 何に never もしな make けれ mistake. ばミスは決して犯しません。 But we are on earth to do things, ですが私たちは to 次のように accomplish things, 行動するために今 to spread the メッ message. セージを広めて使命を果たすために Some people feel, oh, I'm not good enough to talk, I'm not good enough to spread the message. ある人来年たちは私は十分じゃない人々にメッセージを広められないと言いますが、 Do it. やってください。 Better to make mistakes than to do nothing. ミスを犯す方が何もしないよりマシです。 You are pioneers. 皆さんはパイオニアです。 You are the messengers of Elohim. 皆さんはエロヒムのメッセンジャーです。 Not me, huh? Not only me. 私だけではありません。 Alone I have no power. 一人ではどんな力もありません。 I was the first. 最初が私でしたが、 And now I can die 今私は死ねます。 happily 幸せに死ねます。 to go to a place where everybody is laughing みんなが笑っているその場所に私は行けます。 because you are here. なぜなら皆さんがここにいるからです。 Spread the message. メッセージを広めてください。 You are, all of you, Maitreya. 皆さん全員